Kona me urungo je sangora. Ai kai rongorongo a ke asa ni kata urawaki. Ibukin ngora men Hope Radio FM 89. Ni mua men na tunda yan rongorongo. E mona kai nakin na nakin te kari men te ponga ren kwana noa. Ni karokwa te pui mea wan soon. Kiribes yarikin kaipa ngai ana sabe bere te BNA. E mina na kawapu in po ya ben na ko te BNA yari akarawaki. Yoni kiribes ina nandira makain hei. Yara koro kong kai jese so yon te soka me te rita tandara ni makoron dara wa te ina ina no aya pero. Eka me toa banana ni veve te tuvalu ibugin puakan tuvalu ni kora koran bibita kini kanuane puong. Ai kai pananin rongorongo irong ai kara ete isparane. Isua te pong kai nakin na nakin te kari. Are eka me toa ki kai nakin na nakin te kari ai yu men te pong arang kuana noa ni kara kwa te bui mea wan soon. Karawan nei e popoto yon siko nakin na o kati me toa te kari. Pena agi kiri kaaki. Ke ni pene ibukini mea untinasa ni kiri pes. E swangire kai te pota ki nakawa. Perangi ni kakawa ki te mea na isua te pong. Ibukina yatai ika diki te kari ni kona ni kapung o naka kiriweyaki anatai ni kapung njero. Pena kona ni mga tau roi. Ni kapua mwinda nakin te ika inanon te pong te wana me te wana. E kauring na pei kai panatai ni kapung te kari pontenua te pong imain o imuin tirin ke te tani minuku. E kameta banana nte akin na tuota kin nakawa. Pepon tapuror kanakin te kari ntain te kaini nei. Oi na kona ni e tere kene kai na koyum ke te suwa nganaru na pa kourua te suwa yo. Oi esan rokon toki na kanuan na nakawabu ini po ui PNA are mua men wowan soon ni karokwa ni mewa soon tiririki ai wota nga wabi men mewa. Te po ui ayo are pon nakakariki ai. Esan rokon toki na kanuan na kawabu ini po ui BNA are mua men wowa na kon ni mewa soon wota nga wabi men mewa. Te po ui ayo are pon karawaki kiribes ke bukamerowaki yoni kiribes. O ni kainak kini kainak iro ui ana minita nako aben nako BNA. E surusurun te poto ni yei pa aramerawa araika kapayara nako ntae ka anaroko. Te po ui akakawaki ayo esa ni po si ana pakuaku. Aben nako ki ana pakuaku nako te pota ki nakawa mendirapata parties to the Nauru Agreement ke te BNA. Ibukin ka kora-korahan di ki te reita ki ena koroi. Ibukin ka te metuane ka upaira e te ka ni merawa. E kauka te pōwi e kakawa ki a iu ara berestens e akarinea ki His Excellency tāne sa mamau. O ni ka tere i kakawa ki te wai an reitaki. O kapaia a ki ana kona ande ke nako i apen nako BNA. O ireke na nako. Kakawa ki ni pei kakarawa ki te pōwi a iu ponira ki te Long Line Verso Day Scheme ke te LLVDS i ron tia pe Vanuatu. Ni ka metoa te wakin reitaki. Ibukin ka te metoa ne ka upaira e te tuna ke te ingi mea. Te pōwi na pēr iu a esta ni mga ngana ki kiribes te muia koaki. Pangai ana sa pēr ke te chairman i bukin BNA i muin penen anatai. Ke muin are nang mga waking kai ni kaira kanuan na pōwi o te BNA. Te pita ke iu puni kawatan te reitaki ena ko roin te wakin kai riri. Iro i apen nako te BNA bukin ka te imetohan nara merawa. O karakan ta kapai an tepe-tepeke meni ka upaira te tuna. Asa ni pere nukiri ya pei anako minita o bakuaku a ke aro konira kanuan ta kawapu ini po ui ayo. O ere isina kona waken sisu yon de soka mediri tandara the health departments mende kiribes STA mission the wiki ai. O ya karawa kin kwarano ay bugia kain apero o tapo a kia wakani mga iya.
E kaira ki te wakin se sua yon te soka mediri ki tātandara i ron te director e tēra me kaina na si mai ka health ambassadors. E taku nei tēra pa te pupua tapu na ometa ki aroko ni kea ka te koko i bukin te sisuo. Are a ka busa ka ndi ka resa ni ka isipong mai bikini biu te tāpe sēnako. Ia ki si karawa ki te sisuo mea karawa ki nape. Te ka parapara e mea tāta i on ora ki ai ka uai kai. Mea rui o ometa ni ka warire kei. Ke ni ka tuki are anori o ometa pa e rangi ni ka kongora. E pupoto ka noan te ka parapara i o mei muinda na wareware te misi ni ka sine. Are e puni kota nape i te ka nganga ina non te rapata. O e kona nape nanga na ka tau na mririki. Are kuaroko i ai i bukin te ora ki are mena ina non rapatam. Yang ana pe ana pupusi te mena te sa makurin te tau teaka. Nkana e kona ni ka rawa ki te sisu. Aya iaron nei na na tapo ni makuri. Ari ako atana pe tienano e akora. I bukin tangiran te merurung. Saksi na koia me na koia na perona. E ka surusuru a tera te kuaua. Ari e kakawa ki te sisu. Na karawan nanon. Ari e sinako mai muin te sisu. Ai ka pondangi ni kakawa kidik. Aswanga ki wake asan suwa ki te tai pa ai dinanon dayan suwe makaini pe aire. Ibukin bitakin anuan mewya. Ake asan swanga ki. O ana mga suwa ki nora ki muina nanon. Inanon ni mewa the week. Are ana mga kiraki ai. Iron de si mayo. Yose men roko yo ameta pate merurung. Iti meto andiki pate mwani pai. Iro yo ameta nako. O yesa ni kanako panana e metoa. The Prime Minister mai tuvalu e Honorable Feleti B. Tio ibukin de waki e nakatapangakaki yon bibitaki ni kanuan pong o rigirakin dia tantari punti rongorongo ay iriroi me anak anganga kiribes. E kanako anateka i the Prime Minister i Brands de paparu ni bowi ari karawaki at the Ocean Rise and Resilience Coalition Summit. E taku Prime Minister tio pa rigirakin dia tatantari punte pai ni kakameku e akora na koia ape ai karinano na runtuvalu are yaki tokin are yaki si rota ka upaina me nakate inape tukiana o apena ayo pon si ka nganga nape e kaitara nape yai kiripes kanakin metanu winchepe dinintari o kanakin chepe eti meto naki karawia rapota na meta. Na yaron tuvaru kiribes e kaitara kanuan detai e naroko e katan yon anakai. Nreita kia bente on na beni kapene. O kariken de mus nda mero. Ibukin bibitakin kanuan ni buong. Vive the Prime Minister tio ibukin kariken angai kata mero. O te kona ni karike imane ni buoka. Ibukin katian bai ni buoboki ibukin de tokuan te kaangangai. O kasurusirua. E punaki a tiepe. E kona ni kaitara bibitakin kanuan ni buong si ngai. Kiribes e reita tuvaru o apen te betebe ni botoka te makuri ibukin te karike pei. The Ocean Rise and Coastal Resilience Coalition nkai ati meto ani veve te ibukin te manano me te makuri i mainare e nangoimui. Awakan ni mo te kin rongorongo ibukin nongoram inanon ta mero ang tangay na ay. Sanora tawan kanuan te pong ibukin tiano ni kiribes. Paana pe adesa ni katawrawa kinti nga pong ay. Na tuika pong anakin na tiawa ano wante taidik. Imena te parikod nang ayaki kora-kora. Ndaro ay miyangin tiano ni kiribes. Ay darikin nyo tiang may mainu ko amay turo. Iti meto na pe ni kaputa ano ni kiribes o paana pe. Taran tiano ni kiribes tiang ay apepete. Ani meto ataw may mainu ko. Tari enaroi on merep. Makini me putari-tari taranta ngai na iyo anariring asita karawa pepe terimui de bakantai. Taranta tairi kena waranginang on kakaraw.
ina kona ni kora di merenai. Beraki me be yang tarawa mayana. Taranta ngai na yo anariringa. Site me bururu ni karau rimi na ono tapewa. Na konde tairi ki ana roi o site me bururu ni karau. Nde tai ya warere ke na ono tapewa. Kuria wa be meme. Taranta ngai na yo ana wananginang. Meni me bururu ni karau. Te moni ngapong. O andikira ke ni isak rimi inte pakantai. Taranta tairi ki ana wananginang ita utana. No nos meta pitauya Peru. Taranta ngai na yo ana wananginang ita utana. O ni karau e bebe tenche na ono tapewa. Taranta tairi ki ana roi. Site me bururu ni karau. Inte tai ya warere ke na ono tapewa. Ono to meta mena warure. Te ngai na yo ana wananginang ita utana. O ina karau e bebe ten na ono tapewa. Mena konde tairi ki ana roi. Site me bururu ni karau. Inte tai ya warere ke ntapa tapewa. Ibukin pa ana pensi ngaya. Tiang e a bebe te oni metu atau me meiniku. Tari ena merebu tau ke roi o ena merebu tau. Taranta ngai na yo ena riringa angin te tai. O ena roi angin te tai na kon te tai riki. Kawaina makaina ai wowa te pong i main te tani meiniku. O katautawan tiora me te iabus. Esa nora tari. O nkai ia tepe ni iabus sirake. E katautawan ke pena iabus nrokon teokina. Wapmeni mea de menisa na kon nauan te pakantai. Derieta e te wana te simare ake ono wa te mita. Kapara upure uwa te simare te wana isu wa te mita. O ene mga iabus ingane. Ene kane wapi me isu wa te menisa i mindu e wan te tairik. Derieta e te wana te simare ake isu wa te mita. Atawan kanon te pung pukin te onon raine miang o rawa kere salven ka tau rawa kinkia karangaina. Ena te kora-korana ke kapunga na aki dan tiawa ono wan tairik. Iti meto te parikondang nimena yon ti onon raine miang on rota ti ono ayo. Idarikin nanyo iti meto te nang buaka nimena imeini kun ti onon rawaki. Oni karaurau ni maing na kume yon ti ono ayo. Me taran ti onon raine miang tianga ya bebete oni meto atau me meiniku. Na kume giaki meiniku. Tari ena roi oni merebu tau. Tiraina, te ngai na yu na wananginang ngoni karau e pepe ten te moni ngapong, mena kon te pakantai na pe. Taran te tairik, te utana te wananginang o te mea burur ni karau te tai a warerek. Ibukin tapo eran te ngai na yu na wananginang ngoni karau e pepe te. Na kon te tairiki e na wananginang ngoni mea burur ni karau. Christmas ngane te ngai na yu na riringa angin te tai, o na kon te tairik e na roi angin te tai. Kanton, tiang e metu atau me meiniku na ko meang meiniku tari ena merepu. O te ngai na iyo ena waranginang ita utana. O ni karau e pepe ten tapa tepe ua. Na konte tairik ena waranginang o ni karau e pepe ten tapa tepe ua. Kawaina makaina uwa te pong imain te tani meiniku keterin. Katau-tauan ngane tiora me te iabus. Ibu kim gue kaini Christmas e kangai pa. E tapi ang kai ni abus ra ke tari a kanta ni ngaki pan wabu de menisi minje nu ana to ke de abus nderieta to wana de simare to wana de mita o e no rangane to wana de menisi minje de puina de tairi ndieta na ayake de simare awa tenu de mita kanton ta kata ta wan chara me de abus ibukin ako mene yon kanton e tapi ang kai ni abus ra ke tari o kanta ni ngaki pa na ro kon to kina de abus nu wapi me to wana de menisi minje awan me awan de bakanta kai ndieta na to wana te simare awa te mita chora re mina iteran right te wana tairik ndieta na yake te simare no wawa te mita ane mo kane te rongorongo ni ko take me tawan kanon te bong ibukem go te sangora ina non te mero anta ngai nei